Baijalbari playground amchaio. O neta rok sak bai sak, kaisa bai kaisa seja laikha. Abo ang de phang sejai, nini party bai nini party phang sejai ble. Chaino khunglai kha ble, yang lukurok hwnkhe bolong bising thangwi, mwkhwtwng pholwi, hatio thangwi phalwi, chai ma tongo. O Tiprasa neta rok borok sai de man, maya na. Salo, chini joto Tiprasa thansani yapri phainai. Takhuk tai bukhuk chwngno ang belai kheno paiphiya hambai, tini o hol chakya bwchalai ani kokno khwnamani hwnwi phainai rokno ang paiphiya hambai maya pharo. Obossoi chini thansani yapri. Chwng tini o jaga rang baglainani bagwi phaiya. Chwng tini o jaga rignai bainani bagwi phaiya. Chwng tini o jaga kaisano sukloknani bagwi phaiya. Phaidi, chwng tini aat bar wngkha chini Tiprasa thansani yapri o panda khlaimani. Chwng jagai jagai jora chwngno ano je kwcharnai bororokni bagwi ang thangwi khlaima tongo, teibo waiting list o tei 10 ta jaga tongkho, ano nasingwi tongo, o pandano phai khlai phaidi hinwi nai. Phaidi, chwng main uddesho Tiprasa tamni bagwi thansani yapri hinwi chwng o kokno sanani nangkha. Chwng kwbangma romwi, sal kolokma romwi, chwng kwbangma naisingwi naikha, chini Tiprasa dopharokno. Tamni bagwi ma nasikha hwnkhe, tamni bagwi chwng ma nahar, tamni bagwi chwng election o vote di rohor. O vote di rohormani chwng kwbang kokno failure nukjak phaio, chini bukung bara, wngthai bara, muya sanai rokni bagwi nai. Phaidi, chwng obono sinani thana nangnai. O Tiprasa thansani yaprini bisingtwi se chwng bwskango yapri senani nangnai. YouTube rogo norok nugwi tongna. Saboni ha rok hinwi swngjagwi tongo. Yango comment khlai laio. Nwng tam khe tong. Tangwi salaiya hinwi no. Nwng khe borok thwi tongsa. Nwng aswk Tiprasano hamjaknai. Nwng aswk dophano hamjak tongkha khe. Phaidi chwng bai baksa Tiprasa thansani yapri sebaidi. Ang tini o holo tongwi, tini lukurok bwskango ang tini sai thango. Ang kebo bai rajniti thwngnani bagwi ang tini o jaga o norok bwskango ang kok saya. Chwng Tiprasa thansani yapri, o yapri hwnkhe Tiprasa hamkraini yapri, o yapri hwnkhe chwng halok kahamni yapri. Chwng kaisa bai kaisa hamjagwi tongnani yapri, chwng kaisa bai kaisa chubalanani yapri. Chwng tini simi obono je o kami amchaini borok lukurokno ani obono koimung phaidi bwskango tiyar tongdi je borok chwngno thokhiwi, chwngno nasiwi, chwngno sejawi tongnai bororokno chwng bahai khe o thansani yapri bai swlai man chwng ma uansuknai. Norok jotono sai manna, kebo ano bwskang phai phai nukya rogwi tongwi tong thanmano. Chwng 4 tarik September 2024, o 24 ni salo Delhi, India government bai, Delhi state government bai chwng accord khlai yak baithang swiwi chwng nongkhorwi phaikha, chwng sal kwdwkma romwi chwng phatar hao tongwi tongmani. Abo khe ani bagwi de tong, tongya na. Somni bagwi tong, chwng Tiprasa dophani bagwi, Tiprasa thansani yaprini bagwi tongwi tongmani. Phiyaba chwng ma phaikha, chwng ma nongkhorkha, abo norok jotono sai manna. Chwng obono sanani thana naio. Chwng thansa kwrwi hwnkhe chwngno kebo kiri glak. Chwng Tiprasa thansani yapri hwnkhe chwngno kebo lachi glak. Chini hao tongwi se chwngno kesa nungwi ma tongo. Tamni bagwi chwng thansa kwrwini bagwi. Chwng jodi thansa tongkha hwnkhe chwng kesa teng tongna nangkhamon nangya na. Jan jani ichha, jan jani muchung twi je chatwi khe hiklai thanglai tongkha. Boni bagwi chwng chapjakna nango, chwng Tiprasa thansa, o thansani yaprino chwng joto phai bai oro obo hai pandarogo phai manjagwi chwng thansa wngnani nango. Chini kokthairokno norok khwnawi kami amchairogo lukurokno je phai maya, Kebo nogo tong tongnai rokno obono chwng kok kwchardi je phaidi chini last chini obono chwng kaisa Tiprasa thansani yapri ni bising twinai chwng bahai khe Tiprasa dophano hamari ri mannai chwng joto pal khe ma nainai hinwi ma sanai. Phaidi ang obono sanani muchungo norok kwbangkuk nugwi tongkhana ang phaisingo tamni bagwi sa chwng tam bagwi buini kechen. O kechen bepar yagra naharwi naidi, miyani simi tini se jora YouTube khuluk naimani chwng bui bai sajajak, bui bai naslajak. Himnani jaga porjonto maya hwnwi YouTube rogo nugwi tongo. Himnani riya. Are nwng kaisa system twi tongna nangnai. Nini system se kwrwi hwnkhe ba, nono sabo himnani rinai ba. Ha? Abo kaisa muitu narwkna nangnai. Teibo tongkho, haste baba, mo Tipra Mothano se swbaina nai tongkha ble, hinwi abo baksa hinlai bung. Are, tamo kok tobo. Chwng keboni party no sejaya, keboni party no swbaina thangya. Baijalbari o kaisa program thani party ni borok boni ya panda o ta thangdi hinwi nai kebengo. Kami rogo kebengo, kami rogo sao. Ang Tiprasa ya da, ang sakni bagwi de chirigwi tong, ang Tiprasa thansani yapri bagwi de chirigwi tongo. Norok nukha na, Baijalbari playground amchaio. O neta rok sak kaisa, kaisa bai kaisa seja laikha. Abo ang de phang sejai, nini party bai nini party phang sejai ble. Chaino phunglai kha ble, yang lukurok hwnkhe bolong bising thangwi, mwkhwtwng pholwi, hatio thangwi phalwi, chai ma tongo. O Tiprasa neta rok borok sai de man, maya na. Chwng aboni jobab rina nangnai. Chini vote ni muilo, kaisa muilo, belai nangkukmani muilo. Chwng o vote no, o election no, chwng phainai election, any election, jekono election ta wngthung, chwng bono jobab rinani nangnai. Chwng tei thokijakliya, chwng tei thokijakna riliya. Ang joto din norokni bwskango tongsak, ang nirok bai tongnai. Nirok bang bai tongdi, Tiprasa thansani yapri ni lamao tongdi, joto srai srai wngwi ma thangnai o thokairok. Muitu wngo miya thokai film Agartala Rabindra Shatobarshiki Bhavan-o release wngkha. Ang ah jagao special guest hisabe bono ano invite khlaikha, ang thangkha. Aro borom gwnang minister rokbo manjakjak, tribal director rok phaijak. Ah jagao obono chwng o film no twinai chwng analysis ba uansuknani dorkar tongo, analysis khlainani dorkar tongo. O thokai film tamni bagwi khlaijak kha. Chwng aro kwbang kok sinithai tongo, sitai tongo. Nwng bai ang jodi o kaisa bai kaisa chubalaiya hwnkhe chwng bahai khe sa tongthai mannai. Chwng NGO ni through khe, NGO ni bisingtwi chwng naithok khlainai, chwng sak sakno tisai thangwi mano. Chini borok hwnkhe tamo tabukno manwi tabukno chanani naio. Haini bagwi chwng kha ma loknai, kha lokkha, tei kisa ma nasinglainai, norok chwng bai chini National Liberation Front of Tripura Hastepha Foundation bai norok kwrwngwi tongdi. Chwng tamo khlaiman Tiprasa dophani bagwi ang nije soyong chaitogwi tongo. Abo ani bektigotoni bagwi ang chaitokya. Ani nukhungni bagwi ang chaitokya. Ani sudu organization ni bagwi ang chaitokya. Abo joto Tipra ni Tiprasa bwsarokni bagwi se ang chaitogwi tongo. Sal phaikhai, phung naikhai, uansukna nango chwng bo porjai thangwi tamo khlainai, bahai khe chini Tiprasa rok sumsokmani yaktokma mansinai hinwi nai. Phiyaba kwbangma borok nono thokiwi, bono thokiwi tamo khai bo o kuplung wngo. Nwng khai agi slai phano tei tola khlai, khlai, khlai wngo. Kwbangma list sokphaikha, chini o Tiprasa amchai area ni nogo tin kwpla watwi thok thok khlai tongo. Nwng nugo nugo Tiprasa leader rok, nwng nuknani nangnai abo. Nwng chubana nangnai, nono chubadi hinwi se chwng vote di pass khlai rohoro. Nono aro saichung sa kaisa torwi tongwi di, AC bisingo habwi tongwi di, ni rohorya ble. Kami amchaini hamkrai khai di. Naikol di hinwi se nono chwng vote di pass khai rohor ble. Rohorya dai ni rok tongmo borok. Rohorna ble na. Phaiwi, chwng obono sanani thana naio. Tei bo chini o accord no kisa swbai saono, chwng aro chaita group tongo. O group tabuk chwng ringwi tongo. Chwng thansa khlainai jahate o chaita group no project swnamwi nai, o project no lukurok thani twlang thanani bagwi nai, lukurok no bagwi nani bagwi nai, lukurok no manthai rok no manina bagwi nai, ang chithi swikha. Kintu o chithi ni respond rilaiya wngwi tongo. Phiya ba bini group borok hwnkhe to chwng bai communicate tongo, jora jora chwng kok salaio malaio, bahai khe chwng o project no implement khainai. Baksa sao 250 koti ni manse kok salai tongse bini nai. Ari jo jesa koti phaiphano to chwng abo bangna to nangnai ble. Bagyawi na kiphil jora holai glai na tamo khainai. Aboni bagwi Tiprasa lukurok chini takhuk tei bukhuk song ani slai okra tongo, ang obono kok muchungo. Hamano bainai, jara tini phai khwnanai, kami amchai bo chwng teibo sotorko tongnani nangnai. Jodi sotorko kwrwi wngkha hwnkhe, chwng no a jagao tolao kwlainai hai se. Chwng saka kanani hwnkhe, chwng hojak ma tongnai, Tiprasa rok mannani simiya. Chwng next generation ni bagwi bo uansugwi thana nangnai hai se. Chwng jodi chini bwsa bwtwi rokni bagwi uansukya hwnkhe, chwng tini oro phai siri phai tong phai glak khamu, norok oro phai glak khamu. Aboni bagwi chwng uansukna nango, tini na hai sal. A jagao ang borokni biruddhe sanani thangya, o group, kisu group tongo, chwng thansa no hwnwi panda khlai tongo. Ani bumung ma khunglo nuklo nukya na panda rogo, abo tatal se tatal. Borok wngkhai tamo kisu group chini bisingo no phainai rok bisingo no bahai wng tongkha. Chini bumung sai sai nai, chwng thansa se hinwi sai nai, borok kisa kisa biyang kami rogo thangwi nai, thumlaio, chalaio hinwi khwnao. Chwng abo allow khaiya, chwng atwikhe thumriya. Chini organization theke chwng atwi khlai riya. National Liberation Front of Tripura uri group ni nai, chwng atwikhe thumriya. Chwng khwnao, kwbangma jagao table tola rogo dorkhosto bungmani, o tei dorkhosto sak se nangjagwiya. Tamo bagwi sak nangya kasa nwng bini thani nwng dorkhosto na phuru rang nahama tongna bwle. Nwng bono sak sak nangya ba thik jaga o pusogwi rina nangnai nwng. Hwnkhe chini na bungnai bwle. Lukorok chwng project swnamkha, National Liberation Front of Tripura uri group, first of group ni wngwi nai chwng project swnamkha, scheme swnamkha. O jagao jotono mungsa mungnwi jahate mannani tinai, rinani tinai chwng swnamkha hai se. Phiya ba kisu songkhok group tongo o jagao, o group rok tamo sanwi tongkha, norok bwskang salrogo sinai hai se. Nwng government ni thani je kisa kisa Tiprasa ni hamkrai bagwi manwi phaimani rang, o rang no kaisa government ni bisingo dai rwnai hai diba? Government ni bisingo swbainai hai de? Abo chini iksa. Chwng bo kamio field nang, bo kamio school hamya hostel nangwi tong, bo kamio culvert kwrwi thangmai wngwi tong, bono se nwng rina bagwi nai nwng project swnam nang le. Nwng kaisa sorkari department no rang ri nai, nwng a jaga ni khe ri chana bagwi nwng proposal ri. Lukorok, takhuk tei bukhuk song, norok tini hai je thansa ni yapri o phaikha, ulo bo hai no thansa ni yapri o tong di, o rang no noi soi khe ang chanani rigla. Tiprasa ni yago ma phainai o rang. Tiprasa lukurok mannani nangnai, Tiprasa ni manthai mannani se nangnai bo. Ang obo ni mangthani tini kok kwchar bai se. Belai tini phataro jala jaga maya rok, borokni bagwi belai kheno khairok susu, hai phano tini nahai salo jara phainai rokno, jara je je committee ni je jagani phaikha, o phainai jagani bororokni theke list borokno ta khibdi, borokno muitu narakdi, bo phatar se tongo hwnwi nai, bono ta khaijadi, aswkno jaga kwrwi kha bisingo, haini bagwi se bazar rogo, bairenda rogo, watwi rokbo bai tongo jora ba jaga chaklaina bagwi borok oro phai nukjak phai maliya, kwbangma ang nuhurwi tongo, ang kok tangtwi nuhurwi tongo, borokno norok jahate o committee rokni list no, list o tisokdi, phataro ta khibdi, obo ang nini thani bar bar ani koimung. Chwng daiti daiti no kaisa committee khlai tongo. O committee Tiprasa Senior Citizenship Organization hisabe bo khajaknai tei declare wngnai. Tamni bagwi wngnai? Thaisingo kisi se sai thaka ang. Nini bumungwi, bini bumungwi rang chai o buk tongnai rokno rutuknani bagwi chwng kaisa committee khlai tongo. Nwng thokinani nono jora riglak. Nwng chai thogwi tongnai no chwng tei jora riglak. Chwng lukurok thansa mannai, aboni bagwi kaisa naithok committee khlai tongo. Chwng abo daiti declare wngna, chwng wainwi achuk laikha, hai phano date chwng setting wngwi manya kho. O sal logo kosto mosto khai joto lukurok takhuk bukhuk rokno ang phainani bagwi kobogo. Chwng abo date fix khaiya kho, ek loge tinta committee chwng khlainai, kaisa khe Tiprasa Senior Citizenship Organization, tei kaisa hwnkhe bwrwi motha, bwrwi social activities ni bagwi nai, abo kuno political bai thwngjaknai motha wnglak, abo sudu borok non political organization hisabe thangnai. Chini Tripura o sikkito somaj kwbangma tongo. Phiyaba bahai khe chwng bo organization khai, bo hai khe twi tongnai, o organization kwrwi kho. Haini bagwi chwng non political organization immediately no chwng o committee gothon khajaknai. A jaga senior citizens organization, bura bwrwi rokni kaisa organization, state level o thanai, state ni paimani yagulo district wise wngnai, district wise ni pore division wise thanai, division wise ni pore village level o thangwi o committee khlaijaknai. Same to same, bwrwirokni bo hai kheno khlaijaknai. O committee salsa chini Tiprasa thansani yaprini kaisa mulloban wngwi achainai, aphuru se Tiprasani manthai sokthai rok laite, laite, laite khe phainai. Takhurok, bukhurok, norok thani obono kobongmung, tini na hai salo je tini jora phainai rok, teibo next kubuni sal logo kwbang kok gathering wngnai, jahate chini manthai santhani norok phainani bai kobogo, tei o kami amchaini jara selected chairman member rokno bo ang tongwi di hin samani, chwng kwthalaina nango, chwng malaina nango, chwng development twinai borok bai bo concern nana nango. Aboni bagwi chwng tamo nang non political organization nango. O non political organization kwrwi hwnkha khe no o development agugya wngwi thango. O development wngya wngwi thango. Haini bagwi chwng kwbangma uansukmani bisingtwi chwng tabuk o committee no khanani bagwi thangwi tongo. Tei kisa sawana, jora kolok ang tei jora naglak, tamni bagwi hwnkhe hakchal samphaini phainai, borok bo teisa kiphilwi thangna nangnai, aboni bagwi chini nangkukmani Tripura hao tabuk phano kwrwi kho, o kwrwino chwng JWDC o submit khlaikha, joma rikha. O manwirok wngkha Tiprasa Cultural Complex. Kebo riya abo. Rang mana kwrwi hwnwi de riya se wngya. O Tiprasa Cultural Complex bini mul, chini sinimung, chini mukumu, sri sitini mukumu, thung bo tongnai hai se. Tei kaisa swngna rwkha, Tiprasa Bhavan Delhi o sorkari rang bai chwngno 300 seat ni capacity ni tangwi marinai hinwi chwng sanjak tongo. Chwng sanjak tongo 60% reservation ST seat chini kungthai barini bagwi Tiprasa no marinai hinwi chwng sajak tongo. Chwng teibo sajak tongo, chini sanjak bumao memorandum o Tiprasa se CM post ma rinai, mangnai hinwi nai. Tiprasa joto din porjonto CM post maya khai chirigwi tongphano abo wngya. Haini bagwi chini manthaino chwng point to point to point, point to point chwng sanai phaio. Haino chirikma bai wngya, haino himlai tongma bai wngya, haino lengpai tongma bai wngya. Kaisa bo Point to point twinai se chwng demand khlaina nango. Chwng kwbangma chiriklai tongma nugo political leader rokno. Kebo sanwi tongo Tipraland, kebo sanwi tongo separate state, kebo sanwi tongo independent Tripura. India government bubuno rinai sadi. Norokno sabaila lukurok. Chwng Tiprasa hinwi tongnai rok se mung tham sanwi tongra kha jaga o kok kaitham. Independent Tripura, Greater Tripura, Tipraland, separate state, kas kaibrwi. Norok je Greater Tipraland de option sai de manbai, man nangla na. Greater mane bwswk kotor. Je tak Tripura, je area tongmani obo teibo tei kotor wngnai hai se. O Greater Tipraland sanmani uddesho kisa uansugwi sankai, abo bwtwi sanka siya, o je sanai rok sinai hai se. Jeta sombhob, chwng obono se ma khlainai. Tini rajniti ni kok sao hwnwi nana, chwngno se budi kwlang khambai hwnwi ba bono kebo leader rok. Chwng budi ya. Kubui kok no se sai thango. O kami amchaini jotoni chakra sabo norok sai de man? Man na man? Man ya. Bai khe mannai? Sadi. Chwng non political organization kwrwi khe bai khe mannai ba? Kaisa nini o VC, o amchaini VC, bini aro kaisa non political organization ni office kwrwi hinkhe bo bai khe ya sab jotono chakra bo record tongsini ba, o record narwknai se kwrwi. Aboni bagwi chwng senior citizenship organization chwng khanani bagwi uansugwi tongo. Bisi brum brum chwng bono palaina nango. Chini jotoni okra, kamini okrano bangwi bangwi chwng bosoro waisa beraina nango. Bini ayuk bwswk lokkha, tebo ayuk logwi thang tong hwnwi nai. Kintu kebo khainai kwrwi. Chwng phainai abo Hastepha Foundation theke suru khlai, chwng tabuk NGO, non political organization theke suru khlai chwng khlai thanai abo. Nini record kwrwi, nini bura bwkha kwrwi, manya hinwi khwnao. Quota se nangwi tongkho ta khe quota. Chwng bwskango high level committee o meeting phuru ang swngwi naikha director no, kwbang kok kami amchaio, bura bata, bwrwichwk bata maya wngwi tongo, bahai khe hamnai. Abo quota system se thango, abo Child and Development Department se naio hinwi sao. CDPO. Jesa nai phano to mano to nangnai ble. Bo 60 year above hwnkhai no 60 bosor lai khe se bo bura bwrwi sing thanga. Sorkari aino se bini bata manani upojukto hwnwi se saklaijak khai se. Chwng khe chwng tak mai wngnai. Tangwi maya do sala sa. Bektigoto thaka mani no bo tei aro manwi liya jai khaijak liya. No naiya hwnwi dorkhasto tonni kha tei maya wngwi thangkha. Nwng jodi non political organization jodi kaisa office tongkha hwnkhe, nwng se thangwi sanai nai ah jagao, nini committee ni borok se thangwi sanai nai ah jagao, aphuru baddo wngwi nono ma rinai. Ang chwng kaisa system nango, chwng o system se thangwi se maya hwnkhe, twrwk twrwk nirokni chubamung bai, nirokni khatung khajani bisingtwi nai, norokni Tiprasa thansani yaprini bisingtwi nai, chini Tiprasa thansani yaprini bisingtwi nai, chwng bwskango akholainani, tini simi kha bwchadi, tini simi swmai tangdi, teibo bwskango naithok khe jate thangmana tinai, chwng Agartala o bahai khe kaisa chini kotor je dino o organization no chwng khanani bikla diwano o dino chwng kaisa jotono no koboknai, je khai mannai, khainani bagwi chwng koboknai, besirbak joto amchaini jara 60 years above borok hwnkhe ta kajak tong, nangkha hwnkhe bini gari bhara kwrwi khai pale male phano thumwi obono rohorjaknai wngthung. Obono ang nirok thani tinini salo, o salo kobogwi ang kisisa kok samani nirok thani khulumwi ani kokno rwng thangkha.